Acha takhuk, nono ang swngnani muchugo, amo hai. Nwng to khoroksa IPFT supporter tongmani. Hinkhe IPFT supporter tongmani yagulo nwng tabuk tamo bagwi Tipra Motha nwng phaiwi bubagrano nwng logi rikha? Kisisa sai khwnarwdi chwngno. Au, belai no hambai ano question swngma bagwi. Ang swkango khoroksa IPFT ni supporter tongmani. Haiphano tini ang IPFT ni yakar tini tangwi bubagrani thansani mario ang phaina nangkha. Belai khe hambai norok ano question khaima bagwi. Ang sanani bo sep makha tini norokni question swngmani bisingtwi. Puila kok hinkhe no ang IPFT ni tangwi tini yakar kha hama khe khoroksa Sunil Deodhar hwnwi tongo, BJP ni khoroksa karyakarta, bo sama tongo je kuno dino IPFT man glak, Tipraland sani man glak, bo srai srai khe sai rwo je Tipraland kabhi milne nahi wale hwnwi sao bo. Hinkhe tini Tipraland si maya hwnwi saka khe tini sini IPFT ni leader rok, tini IPFT rok tangwi borok bai tini alliance wngwi tini tangwi sorkar o phaina bagwi borok tini ADC chongmari o tini tangwi bwsa. Ani puila question mo. Ar second kok hwnkha khe tini sini Tripura ni Chief Minister Shri Biplab Kumar Deb bo tini srai srai khe sao oboni issue twi hinkhe bo bai kono somoi kok sara agi oboni issue tongmani, Tipraland ni issue agi tongmani, tabuk Tipraland ni issue kwrwi. Hinkhe tini tangwi NC ni bwskango tini bo Tipraland ni issue agi tongmani tini bo tabuk kwrwi hinkha khe tini tangwi NC babu tini tangwi boni gana achugwi phwrwk phwrwk tongkha. Assembly o chirigwi sai tongo, tini tangwi bo nirasa tongkha, tini tangwi assembly o kok twi se Tipraland ni, ani mo kaisa swngmung. Ar tei kaisa kok wngkha khe Jishnu Debbarma hai khe sao, common issue twi khe bo kok sana phaidi phu. Jodi Tipraland issue twi khe swngbai ta phaidi, norok lama rw tongmano. Hinkhe ani obono question tini NC tei Mebar sir no ang bono swngna muchungo. Tini Tipraland srai srai khe maya hinwi sao. Ar tini sao saka, tini sini Reboti Mohan Tripura khoroksa sini Tripura ni MP. Bo tini parliament thangwi khorang twi sakhe Tipraland khorang twi sakhe tini Tipraland mani si maya. Hinkhe tini khoroksa MP bo tini assembly o, parliament thangwi tini sayo je kuno somoyo Tipraland ma si man glak. Hinkhe je khoroksa borok, je khoroksa MP bo Tipraland ni bagwi bo khorang twi mane khorang no o Tipraland assembly, bo Tipraland assembly ni kok no parliament o talangnai, a borok si tini bo Tipraland no man glak hinwi srai srai sai rwkha hinkha khe tini tangwi IPFT tini tangwi borok bai alliance wngna nang, tini tangwi ADC chongmari o tini borok khoroknwi khe borok bondhutwopurno bo lorai khaina nang. Mane bondhutwopurno bai borok tini tangwi alliance wngwi tini borok vote o bwchana nang. Ani mo kaisa swngmung. Ar 4 number question hwnkha khe ani borok thani je tini sini nukjak kha je sini rwng swrwng ar rwng phwrwngnai rok 10,323 jon. Tini borokni bisingo chwng nugwi mankha borokno justice riya, je somoi 2018 Bidhan Sabha nage kwbangma borokno asa rikha, borokno tini mane protishruti rikha, chwng sorkar phaiya khe norokni somosya somadhan khainai, norokno chwng tei waisa kwtal babe sorkarni niyom golap twino chwng norokno tini norokni chakrini kiphil rinai. Kintu sorkar phaiya pore borok tamo sakha, chwng kuno somoi omtwi kok se ma saya. Hinkhe obono ani swngmung, obono ani swngmung je tini chini Tripura ni Tipraland jara chini NC sir, tini chini Mebar sir songno sana muchung je, o thanaio prai thwiya phano prai 87 theke 90 jona aro teacher thwikha. Aroni bisingo nini Tiprasa bo tongo. Nini Tiprasa bo tongo aroni bisingo. A Tiprasa tini thwimani nwng tini tangwi khorang twi siya assembly o. Aro nini Tiprasa ni vote bai nwng salsa a je teacher khainai bo nono hamjagwi tini nono vote rwui bo tini nono IPFT o nono tini sorkar gothon khaikha. Hinkhe nwng tini tangwi bini bagwi khorang twi siya. Belai mokol ni muktwi kwlai ani. Ang khoroksa IPFT support tongwi ang sak sak tabuk lachio. Ang tini sak sak lachio je ang tangwi tini ang IPFT agi himjakha. Belai khe dukhu nango. Tini kwbangma borok sini khoroksa khoroksa teacher bwswk kaham kaham nang gwnang. Khoroksa gold medalist sini madam. Tini boni mung Rima Debbarma, Rima Debbarma bo tini thwijakha. Tangwi lachijagwi tini bo khoroksa tamo sanakhe gold medalist. Tini bo haikhe boni chakri no thangna nango. Ha? Khoroknwi bini nogo boni bwsai bo 10,000 klaikha, bo bo klaikha. Hinkhe boni cholna mortai lama se kwrwikha. Hinkhe bo tini niji tamo khaisinai. Cholna lama kwrwi lachima bai tini bo bisai thwina nangkha. Tar mane tamo ba norokni bule abo tini hai wngo. Norok tini borok bai khorang twi sakha khe, norok tini borok bagwi jodi 10,300 norok jodi khorang twi sakha khe tini borok haikhe thwiya kamo. Ha, erpore last question ani tini CAA bill, Citizenship Amendment Bill tongmani abono act khai rikha, tini abono Tripura rajyo tini lagu khai bill pass khai rikha, tini tangwi norok assembly kaisa kok saya abono twiwi ani obo bo swngmung tongo. Montri Lal Kaipeng khoroksa. Montri Lal Kaipeng khoroksa sini CAA o tini bo tini boni thwino bo tini ri kain thangkha, saboni bagwi sini Tiprasa rokni khoroksa sengkrak bo tini ri kain thangkha, tini Montri Lal Kaipeng thwimani tini Biswajit Debbarma tini sal kwthang kwthango swi musuno tok twi bwtwi khe tini butharkha, kephano khorang twi siya. Ar tini sini Tiprasa minister kwbangma tongo, 20 jon tongo Bidhan Sabha o tini khoroksa phano tini khorang twi siya boni bagwi niral. Hingkha khe obo nang swngna muchungo sini Tiprasa Lukurokno ang swngna muchungo je tini tangwi norok bono support khaina nang. Je borok chini bagwi assembly thangwi khorang se tisaya, thangwi thuwi tongo. Tini chini bubagrano idaning nukha, chini bubagrano tini kisir bubagra phu, who is bubagra phu, Pradyut baba baba phu, tini respect riya chini rajbongsono borok hwnkhe chwng borok bai tangwi tongna ba? Ha? Abono ang tini IPFT yakarwi tini ang bubagrani twi phaiyani ani kaisa no reason je chini bubagra tini bo chini bagwi tini thansani mario phaibai di hinwi tini bo khorang chwngno tisai tongo. Hinkhe chini bagwi se bo tini jodi o hao phaiwi bo jodi chwngno logi sani tongo, chini chwng thansa khaina ba hinkhe chwng tangwi bono logi rw tongnai ba. Tini norok bo bai alliance wngma pore 2 din pore khe norok tini bo kakha, tan bai kakha. Ano kaisa swngmung tongo tini IPFT ni leader rokno ang. Tini IPFT ni minister rokno, tini bishes khai chini NC sir tai chini members no belai khe ang obo swngna muchungo. Tini tangwi norok tini alliance wngma tini norok yakar thangkha. Tamo Poddo nong thani aswk kotor wngkha ba? Ha? Norokno tini assembly tamo bai rohorkha chwng. Tiprasani dukhu sukhuni kokno thangwi norok ar tisadi. Tiprasani jwngjalno thangwi norok tini ar khorang tisadi. Kintu norok thamani kaisa phano khorang tisaya. Tini Kokborok no Roman script khaina phuru tini chini nukjakha BJP ni chini khoroksa kaikorta, MLA Rampada Jamatia, bo Devanagari se nango phu. Tar mane tamo ba borok hai dandal batpar neta rokno chwng tini assembly rohorwi tini chini Tiprasani kuno hamari chwng nukya khu. Hai phano se tak phano se chini Tiprasa rok dol dol khai thanglai gari bai chwng nugwi tongo chini mokol bai. Belai khe bwkha yogo. Tini chini bubagra le bo jaga o tini bo thansani mari khaina tini sara chini Tripura no guri bo Tiprasa no awareness khai tong para para thangwi. Kintu tini chini Tiprasa no tini dandal batpar hinwi tini borok IPFT ni leader rok, tini BJP ni leader rok kwbangma chini bubagra no kebengwi tongo. Aboni bagwi ang tini IPFT yakar tini ang bubagra thansa man phai nangkha. Ang abono sana muchungo nong thani tini belai khe hambai nong tini phai question khaima bagwi. Jotono hambai tini phai manja bagwi khulumkha. Hambai. Thik ase.